Hero plan hero, oi kahamda. Dolok kanala social media Facebook roko tamong bai ke no phung ya ke horo je frufan Facebook open khlai ka angke. O kaini post nu ka angke no gana ni thaichu bufang sa kau kau ba khlai na musungo bo bemar hamya post no ro gabo sawi daman. A phak kopal da hen fake kopal da hen amo kaisa tei kaisa hangke bihig busai. Bihig busai mora rok chawi samung kuri lachina to sia no sia bihig busai tipu. Bufuru le kaijak laikha ba ang soimalia delete khlaimar kani Facebook account. Naiman gela gangamo hai daily hangke FICD dini ni men naijak nai khnajak nai bokak thangla siwana. Bini video no ang naifru tamong kakhanadi main route to thangai malkhung speed ke phai tongfru malkhung buskang thangna musungkha thige hanei o ma kubuino video ni title asuk khana toke rjak iko new kokborok video song ohani nung ani rap music video sab hamja tong ha dang bo hamja go am bagun ang bo naina ni click khlai rjak kha bori ogri bara kanai tomung phunung ma jaga ang tam nukha yongla dan he bai ke amo ha video snam youtube upload khaina ni wan chukha ba ni video viral nai boinai thungjagi like share khlainai ni video no amo ha imang rokta nuk dineng bo tamong trunga bo sungona sanya ko sung tabuk bini kan mung chumung no nai su ungkha skulo magna bagjak mani jasma nai jasma hai bo hung nai sak no nugya di4 kiring go bo kobora jamani norong no nugui tong nala bini sampili na di4 kiring satung giring tei bini naik khai kan ma chungma bai musang ma se sanam muchungo kok thaisa o hani nang bathadi kisa nini na chungma ano kobok laika nini mani manu nugui kha kamaka nungno ani omayo omo haike sak no guri bo sakni sakruma be mano hamrena nai hino ye omo ke yak sama hamnai jat omo ke yak ong ruwai ma hamnai jat kobok laika nini mani manu nugui kha kamaka nungno ani khani hani sai kalangdi nung bo parani logi phone number kalangdi phone klai fano wrong number do taisha nai lagi na di nung bo parani logi phone number kalangdi phone klai fano wrong number hani tabuk ke bohok de raja ke tongu kha borok rok tok bukur chawoi bohok de raja ke mohai nongo khi koktei soimai angke are khi si kokoi thanga bela narak malia tabuk bahai ke se ing sinai borok bo kebang mayang khi yakong tei mati khala sinai tei lama kerei kha khi kokde hani tasadi tongra de aron tongra de tamu nung sungno sakani baklai ya thek bai phunuk nai dolok sagra debono asina maro go dalan sakani baklai maro abo dukhui bai se hine ingya ke baklai trungphan tongnai jatrai surup gari wo tuni diwano nini home seat home nogo sari go kete sa talang thanga no bade party wo nono khari nai samping apruke nang kelai nai jumping tuni diwano nini home seat home nogo sari go kete sa talang thanga no bade party wo nono khari nai samping apruke nang kelai nai jumping bini video ni bisingo tei kaisa nong siu naijaknai bo imango computer ke board ma mermani angle computer ma thangata hai kemero hai kerok khaimano hangke sini o dolma sani video hangke orono paikha tabuk hangke sini ketal dolrok ni music video nai super hit music video title engkha new kokborok music video baby face funny pop 2018 video start mani borok sinukjak yako swimming pool ke nukjak se paikha director na hambai blab mari ketoni tilai marong no phunuk tong camera meni khikrok suma jaga sengna am bagui no phunugu omo khiani robot garden oke to kinaro khiani khima jaga mo hungke khikrok suma jaga ta garo fayo kobitlango ware bukano wai sugni imango fire do norok oro chamung bai video tisha laikha no norok wan chungna nang bele o song ni singer rok lasi jaga na hine norok ni o acting rok bai yak sital khaima rok bai khanade mizoram ni phano manipur ni phano kokborok music video naina hine search khlai ga hangke o video no manai rekhe naikhe tamong no he tiprani music video haida music ke khana tokma actor rok hangke sini yango nogo kamla tongnai hai mamang omo haike sajakna hinjakna please stop dara song baby believe me akok nung bai kisepan mo mujang naila
nung sengmaya da puila cameraman no mumuzang hinai norok ni cameraman sayang hangke ang no mungsa sukma khlai sinai ang chasma hungke ano Justin Bieber no soljak baifu afro ni simi ang chasma kak khlai liya Hare Krishna Ramo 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 Hare Krishna Believe me, I love you. Are resab mung ni tal dang gei tong resab buida tong sawi simale able manai kuma jagai rutuk lai ma hai borok lai khade o biri buini nong ni koso khojawi ti hemne hui tinile ma nanglia Garo fayo, kogi tulango wari bukaro, wai sok ni iman go fire. Ani kok khana di norok asuk no album khaina musungong ke samung khlai di ketei juga nang yake hotel rogo fano kisha misha rang mannai bele amo ba album khlai di omo haike lama o kiriton musama haike mobile camera bai ti shawi kain master video snam ke hero ngai mangala ke bodre ni mani kosok khojawi khita na ba borok no dollo nango omo hai khaina nango borok no ang chasma hungke ano Justin Bieber no soljak baifu afro ni simi ang chasma kak phlai liya engkha hungke tinin baga omsuk no dolok video jaja kheba 400 likes complete khlai di dati dabuk no ang saima no norogana hamja anggo norong na hamjago tei ningani channel ketal hangke subscribe khlai redi o video ni tolaw yagra saito kesa color by subscribe ne sijak reida nukha da aja gau yak siba sini simiri de asuk no akon malai finai ketal video hangke thangka do dolok bai hai baby bu pro phaisa tamjoli jak mamung khang hai oi khana ga de tamong chare